كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 791-нчи гьадис. Гьали Расулуллагьны къайтарып гёлмеклерин, гьар бир опуракъларына байлавлу. عن أسماء بنت يزيد الأنصارية رضي الله عنها قالت. Асма айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ، إلى الرسغ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёйлегини шу, не деп айта бу, салынагъан затына? Гьа? Енгили дей. Енгили, шу не ери деп айта, шу не ери дей. Не деп бар? Аягъыны да, терсегини де ортасына ери. Бармакълардан чыгъып да гетмей эди, дагъы энни тюпге де тюшмей эди. Намаз жувунамыса да, гёресиз, ишлеймисе де адам бираз оьрде болса, нас болмай. Нечик де Расулуллагьныки, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шолай эди деп айта. Гёрдюгюз, Расулуллагьны бир сыпатламагъа шолай опурагъы. Неге шу гьадислер эсгериле? Неге биз мавлет охуйбуз? Неге назмулар охуйбуз Расулуллагьны гьакъындан? Неге тюгюл эсе, Расулуллагь бизге бир закон салып, бир къургъакъ бере гетген адам тюгюл. Расулуллагь бизге шончакъы да агьамиятлы. Расулуллагьны ашайгъан кююне ерли, гиеген опурагъына ерли. Расулуллагьгъа сюювю герти бар адамлар англайдыр ва гьашыкъ боладыр шолай Расулуллагьны гьар тюрлю сыпатларын эшитмеге. والحمد لله رب العالمين.